Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yog Koob Meej Yaj. Ua ntej tshaj plaws no kuv thov ua tsaug rau kuv ib zej tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg nej, rau nej cov comment uas nej tuaj sau rau kuv, yog ib co uas zoo zoo thiab txhawj txhawj kuv lub zog kawg nkaus li, kuv ua tsaug rau nej. Thiab ho ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tsoom tij uas nej ho tuaj sau ntawv phem kawg nkaus rau kuv thiab, los kuv zoo siab ua nej tsaug. Thov kom Vajtswv ib zam txim rau nej rau tej kev phem, tej lus phem lus tsis zoo uas nej tau hais rau kuv ntawd. Thov kom Vajtswv muab tej ntawd pim ua koob ua hmoov rau kuv na. Es thov Vajtswv qhib nej lub qhov muag, kom ib hnub yav tom ntej no nej yuav pom txog Vajtswv txoj kev hlub. Thiab kuv hais rau peb ib co phooj ib co ywg uas yog nej tuaj mloog peb hais txog Vajtswv zaj es mob mob nej lub siab no ces nej tsis tas tuaj mloog los tau na. Ho yog nej cov uas ho nyiam mloog peb piav txog Vajtswv zaj no los tsis tuaj mloog, thov caw nej sawv daws, nej yuav tuaj kawm tau ntau yam ntau tsav thiab yuav qhib tau rau nej pom txog lub neej ntawm sab ntsuj plig, es nej thiaj li paub npaj rau nej lub neej ntawm sab ntsuj plig, kom ib hnub yav tom ntej no nej tau Tswv Yexus los ua nej tus Tswv Cawmseej, es nej thiaj li yuav tsis tag kev cia siab rau nej tus kheej na. Yog li ntawd kuv cov niam thiab cov txiv, nej nrog kuv thiab peb mus sib cog kawm ua ke rau lub sij hawm no. Qhov txuas ntxiv ntawm no mus yog kuv yuav los teb qhov comment mus rau ib tug txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob los yog tus yawg ntawm no, nws kuj tuaj sau ib qho comment hais tias nws tseem yog ib tug uas coj dab, nws tseem yog ib tug uas coj qub kev cai, nws tseem yog ib tug uas coj lub neej teev dab li uas peb Hmoob ib txwm coj. Tab sis nws yeej tsis paub hais tias tus dab ntawm no zoo li cas. Yog li ntawd kuv puas coj tau tus dab no tuaj rau nws saib no yom? Yog li ntawd tus txiv ntxawm, kuv tsis paub hais tias koj lam nug kom kuv txhob muaj lus teb koj xwb, los yog koj yeej tsis paub txog tus dab ntawm no tiag tiag. Yog li ntawd, tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob los yog tus yawg, los yog tus kwv tij, thiab kuv cov niam thiab cov txiv, hnub no kuv tuaj ntawm no, kuv yeej ntseeg lawm hais tias peb feem coob nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb cov Hmoob, peb yeej paub tus dab ntawm no thiab peb yeej paub hais tias muaj ib tug ntsuj plig hu ua dab ntawm no. Tab sis peb yeej tsis paub tias tus dab ntawm no tshwm sim li cas los, thiab peb yeej tsis paub tias tus dab ntawm no yog vim li cas nws thiaj tau lub npe dab, es nws lub keeb kwm ne ho los li cas, thiab nws ho yog leej twg no yom. Ces yog li ntawd kuv cov niam thiab cov txiv, hnub no kuv yuav coj tus dab ntawm no tuaj rau peb saib hais tias nws yog leej twg thiab nws zoo li cas. Es tej zaum kuv yuav tso ib co duab rau peb saib thiab na. Kuv yuav tso ib co duab los yog kuv yuav tso ib co video rau peb saib hais tias tus dab ntawm no nws tshwm sim li cas los thiab ho muaj li cas. Es nej nrog kuv thiab peb mus saib sib cog kawm tus dab ntawm no seb nws ho tshwm sim li cas los na. Es yog li ntawd kuv cov niam cov txiv nej nrog kuv mus ua ke. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hais txog tus dab ntxwg nyoog ntawm no no ces nws yog ib tug tim tswv uas tseem ceeb heev uas Vajtswv tsim nws na. Vajtswv tsim tus tim tswv ntawm no yog ib tug tim tswv uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau saum ntuj. Txhua yam qe nyiaj qe kub uas muaj nuj nqis thiab tej pob zeb ci uas nyob rau saum ntuj uas zoo nkauj ces Vajtswv yog tus muab coj los tsim tus dab ntxwg nyoog ntawm no ntag. Thaum Vajtswv tsim tau tus tim tswv ntawm no lawm, Vajtswv muab nws lub npe tis hu ua Lucifer. Lucifer no txhais tau hais tias lub hnub qub thaum sawv ntxov. Nws yog ib tug tim tswv uas zoo nkauj tshaj plaws thiab nws dai tej qe zeb qe nyiaj qe kub. Nws mus kev mas nrov zij ziag xwb, thiab nws txoj kev uas nws mus kev mas nrov nws cov suab ntawd mas zoo nkaus ib co suab nkauj uas nrov kho siab zim los qhuas Vajtswv xwb. Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd. Es nws yog ib tug tim tswv uas zoo nkauj tiag tiag, thiab zoo nkauj tshaj plaws txhua tus tim tswv uas Vajtswv tsim rau saum ntuj na. Leej twg pom los leej twg yeej nyiam tus tim tswv ntawm no. Thiab Vajtswv muab nws nyob saum ib lub roob uas dawb huv uas yog cov qe nyiaj qe kub li uas lub diamond no yom. Es Vajtswv cia nws mus mus los los rau saum lub roob dawb huv saud. Es nws txoj kev uas nws mus taug kev saum lub ncov roob ntawd, mas nrov zoo nkaus tej suab paj nruag uas kho siab zim thoob plaws rau hauv ntuj ceeb tsheej. Es cov suab ntawd yog ib co suab uas nrov tau zoo tshaj plaws los qhuas Vajtswv na. Es tus tim tswv ntawm no nws yog ib tug tim tswv uas zoo nkauj tiag tiag, muaj hwj chim tiag tiag, thiab nws yog ib tug tim tswv uas txhua leej txhua tus yeej fwm nws, thiab nws yog ib tug tim tswv uas Vajtswv tsim tau zoo tiag tiag, Vajtswv hlub nws heev. Vajtswv cia nws nyob saum Vajtswv lub roob uas dawb huv, es txhua leej txhua tus fwm nws, txhua leej txhua tus qhuas nws, vim yog nws qhov uas Vajtswv tsim nws tau zoo. Qhov uas Lucifer ntawm no ntxeev siab mas Vajtswv muaj ib txoj cai hais tias yog ib qho kev xaiv uas Vajtswv muab tso rau ntawd. Seb leej twg yog tus uas xaiv Vajtswv, no yog leej twg xaiv raws li nws lub siab nyiam no yom. Ces Lucifer vim yog nws txoj kev zoo uas Vajtswv tsim tau nws los ntawd, kuj ua rau nws muaj lub siab ntshaw lawm hais tias, kuv twb zoo npaum li no lawm, yog hais tias kuv tseem tau mus nyob hauv Vajtswv lub zwm txwv thiab, es txhua tus tim tswv saum ntuj ceeb tsheej no los hu nkauj qhuas kuv ib leeg xwb, mas ntshe yuav zoo tiag tiag li. Yog li ntawd Vajtswv tsim tau tus Lucifer ntawm no los, tus Lucifer ntawm no thiaj li ntxeev siab rau Vajtswv. Tus Lucifer ntawm no thiaj li mus ntxias tau Vajtswv cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej ib feem peb txhiab tus, los yog vam vam tus li los tsis paub li los, los caum nws qab, thiab lawv sawv daws los ntxeev siab rau Vajtswv. Vim rau qhov Lucifer xav los txeeb Vajtswv lub zwm txwv nyob saum lub ntuj ceeb tsheej. Nws tsis nco qab txog lawm hais tias Vajtswv yog tus uas tsim nws los ntawm Vajtswv ob txhais tes, es nws yuav fwm nws tus Tswv. Es lub sij hawm thaum nws muaj txoj kev khav theeb khav txiv lawm, thiab txoj kev zoo nkauj zoo nraug lawm, nws coj li ib tug neeg ruam. Nws tsis nco txog nws tus Tswv uas tsim nws. Nws tsis nco txog Vajtswv lub txiaj ntsig uas Vajtswv muab txoj sia rau nws. Nws thiaj li los ntxeev siab rau Vajtswv. Ces Vajtswv cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej uas yog tim tswv Michael lawv, tim tswv Mikhayees lawv, thiab tag nrho cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej thiaj li nrog Lucifer thiab ib feem peb ntawm cov tim tswv ntawm no lawv ua tsov ua rog nyob rau saum lub ntuj ceeb tsheej. Thaum uas lawv muaj kev sib ntaus sib tua loj heev rau saud lawm, Vajtswv cov tim tswv ntawm no lawv thiaj li tua yeej dab ntxwg nyoog Lucifer lawv, thiaj li muab Lucifer thiab ib feem peb ntawm cov tub rog ntawm no, cov tim tswv ntawm no ntiab tawm saum ntuj ceeb tsheej los nyob saum ib nta ntuj los kav rau hauv lub ntiaj teb no, los nyob saum huab saum cua no. Es qhov ntawm no yog qhov pib ntawm dab ntxwg nyoog txoj kev ntxeev siab rau Vajtswv. Kuv ib tsoom niam tsoom txiv, twb yog vim Vajtswv txoj kev uas cia peb xaiv, seb peb yuav xaiv Vajtswv los yog peb xaiv raws li peb lub siab nyiam ntawm no ntag, thiaj li ua rau Lucifer siv lub meej mom thiab siv lub hwj chim thiab siv txoj kev cai ntawm no coj los tawm tsam Vajtswv ntag. Vajtswv yog ib tug Vajtswv uas muaj lub siab dawb siab zoo, nws muaj txoj kev hlub, nws hlub peb txhua leej txhua tus. Thiab lub sij hawm ntawd nws hlub nws cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej kawg nkaus li. Tab sis vim rau qhov Lucifer ntxeev siab rau nws lawm, kuv ntseeg tau tias lub sij hawm ntawd Vajtswv thiaj li muaj txoj kev nyuaj siab, Meskas hais tias depression no yom. Nws muaj txoj kev tu siab heev rau nws tus kheej, hais tias tus tib neeg uas nws tsim tau zoo tshaj plaws yog vim li cas thiaj li ntxeev siab rau nws. Muab piv xam li tias peb ib leej niam thiab ib leej txiv yom, nej tu tau ib tug me tub los yog ib tug me ntxhais uas mloog nej lus thiab zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws, muaj txoj kev txawj kev ntse uas nej txhawb lawm, es thaum uas lawv loj hlob tuaj lawm, lawv tig tsis hlub nej, lawv tig los ntxeev siab rau nej cov ua niam ua txiv, lawv tig los ua phem rau nej cov ua niam ua txiv, lawv tsis nco txog nej lub txiaj lub ntsig, tsis nco txog nej txoj kev hlub rau lawv lawm. Peb cov ua niam ua txiv nej xav li cas? Nej yeej tu siab kawg nkaus li yom. Nej yeej tu siab qhov hais tias ua cas nej yuav yug tus me nyuam ntawd los yuam kev. Yog ntxov paub hais tias nws yuav ntxeev siab li ntawd rau nej, ces nej twb muab nws tua pov tseg thaum peb tag kis lawm no yom. Ces kuv xav hais tias lub sij hawm ntawd Vajtswv tus kheej los ntshe yuav tu siab npaum nkaus li ntawd ntag. Es twb yog vim qhov Vajtswv muab txoj kev tu siab thiab nyuaj siab npaum li no, Vajtswv thiaj li mam li hais tias, cia kuv mam mus tsim ib lub ntiaj teb tshiab, mus tsim ib co neeg tshiab los nyob rau lub ntiaj teb ntawd. Es lub ntiaj teb ntawd cov neeg uas kuv tsim nyob rau hauv thiaj li yog kuv li thiab yog kuv tug, yog kuv cov me nyuam, es kuv tsim los ntawm kuv ob sab tes, es lawv thiaj li pom kuv txoj kev hlub es kuv mam li pib dua tshiab rau txhua yam. Es yog vim li ntawd Vajtswv thiaj los tsim lub ntiaj teb no, kuv cov niam thiab cov txiv. Thaum uas Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no, Vajtswv thiaj li tsim ib puas tsav yam zoo nkauj tshaj plaws li. Vajtswv thiaj li mam tsim peb tib neeg ntiaj teb, muab av coj los puab peb, es Vajtswv mam li tshuab pas, tshuab sia tshuab pas rau peb. Vajtswv mam muab Vajtswv tus ntsuj plig los dhau rau lub cev av ntawd, kom lub cev av ntawd ciaj sia na kuv cov niam thiab txiv. Es thaum uas lub cev av ntawd ciaj sia tuaj lawm, Vajtswv thiaj li foom koob hmoov rau tus txiv neej ntawd, tus poj niam ntawd, kom muaj kev txawj kev ntse, tsa tus poj niam thiab tus txiv neej ntawd los ua tus tswj thiab tus kav ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no. Es kuv cov niam thiab cov txiv, Vajtswv yog tus muaj txoj kev hlub zoo li ntawd na. Vajtswv txoj kev hlub rau peb tib neeg ntiaj teb nws zoo li ntawd. Thaum uas Vajtswv tsim tau tus txiv neej ntawm no los, Vajtswv thiaj li tis nws lub npe hu ua Adas. Nws thiaj li coj Adas mus nyob rau hauv lub vaj uas nws tsim tseg hu ua vaj Edees. Es Vajtswv tau foom koob hmoov rau nws, kom nws yuav tsum los nyob rau hauv lub vaj ntawm no, los saib los xyuas thiab los tu txhua yam uas nyob hauv lub vaj ntawm no, thiab nws los ua tus tswv uas los tswj los kav thiab los saib xyuas txhua yam uas nyob hauv lub vaj no. Es Vajtswv tau foom koob hmoov rau nws, kom yog los ntawm nws caj ceg, kom yuav fuam vam mus thoob plaws rau hauv lub vaj hauv uas yog lub ntiaj teb no ntag. Es qhov ntawm no yog ib qhov kev uas kaj siab, kev nplig siab rau Vajtswv, vim yog txoj kev uas Luxifer ntxeev siab rau Vajtswv, ua rau Vajtswv mob siab heev, chim siab heev, tu siab heev. Es Vajtswv thiaj li los tsim tau lub vaj Edees ntawm no, yog ib qho chaw uas tshwj xeeb uas Vajtswv tsim tib neeg los nyob rau hauv. Es Vajtswv muab Vajtswv txoj sia txoj pa rau tus tib neeg ntawm no, uas yog lub ntiaj teb no ntag. Vajtswv hlub peb npaum li ntawd. Es thaum lub sij hawm uas Luxifer pom tau hais tias Vajtswv mus tsim tau ib lub chaw tshiab, tsim tau ib haiv neeg tshiab los nplig Vajtswv lub siab lawm, es Vajtswv yuav tsis nco txog Luxifer lawm. Luxifer thiaj li chim siab thiab xav rhuav tshem txhua yam uas yog Vajtswv li ntag. Yog li ntawd thaum lub sij hawm uas Vajtswv tsis nrog Adas thiab Evas nkawd nyob lawm, Luxifer thiaj li txia ua ib tug nab los nkag rau hauv lub chaw, lub vaj dawb huv ntawd, thiaj li los ntxeev ntxias rau Adas thiab Evas nkawd. Nws thiaj li los ntxias rau Adas tus poj niam uas muaj lub npe hu ua Evas, thiab ntxeev ntxias Evas los noj tsob ntoo uas paub qhov phem thiab qhov zoo, nkawd thiaj li poob rau txoj kev yuam kev lawm. Tej zaum kuv ib txhia niam ib txhia txiv nej yuav tau xav hais tias, yog Vajtswv twb paub hais tias tsob ntoo uas paub qhov phem thiab qhov zoo ntawd yuav ua rau Adas thiab Evas nkawd puam tsuaj, yog vim li cas Vajtswv tseem yuav muab tsob ntoo ntawm no coj los cog rau hauv lub vaj Edees thiab? Kuv cov niam cov txiv, kuv qhia rau nej hais tias, vim yog Luxifer twb ntxeev siab rau Vajtswv lawm, yog li ntawd Vajtswv thiaj li xav sim seb Evas thiab Adas ntawd puas ncaj ncees rau Vajtswv tiag, thiab nkawd puas yuav hlub Vajtswv tiag, thiab nkawd puas yuav mloog Vajtswv lus, los yog nkawd yuav ntxeev siab ib yam li Luxifer thiab. Es Vajtswv thiaj li muab tsob ntoo uas paub qhov phem thiab qhov zoo coj los cog hauv lub vaj Edees ntawd los sim nkawd lub siab ntag. Ces twb yog vim li no, Luxifer thiaj li paub hais tias Vajtswv twb npaj tseg li ntawd lawm, Luxifer yuav tsum tau mus ua ib yam dab tsi los ntxeev ntxias ob tug no, seb nkawd yuav hlub Vajtswv npaum li cas, los seb nkawd xub mloog dab Ntxwg Nyoog lus, Yog li ntawd Xatas los yog Lucifer thiaj li tau los ntxeev ntxias Adas thiab Evas nkawd, vim yog nkawd txoj kev ruam, nkawd txoj kev tsis nco qab ceev faj, nkawd thiaj li poob rau dab ntxwg nyoog tej lus ntxeev ntxias uas yog Lucifer txoj kev ntxeev ntxias ntawm no. Nkawd thiaj li poob rau txoj kev txhaum, thiaj li ua rau Vajtswv rov qab tu siab rau ib zaug ntxiv thiab, kuv cov niam thiab cov txiv. Yog li ntawd kuv cov niam thiab cov txiv, thaum uas Adas thiab Evas nkawd poob rau txoj kev txhaum lawm, nkawd kuj ntshai Vajtswv heev, thiab nkawd pom hais tias ua cas nkawd liab qab lawm, nkawd thiaj li khiav mus nkaum. Ces muaj ib hnub Vajtswv thiaj los xyuas nkawd. Vajtswv tau los hu nkawd hais tias, Neb nyob qhov twg lawm? Ces Adas kuj teb rau Vajtswv hais tias, Wb nyob ntawm no, wb tsis kam tawm los ntsib koj, vim rau qhov hais tias wb txaj muag, rau qhov wb liab qab. Vajtswv thiaj li hais rau nkawd hais tias, Leej twg hais rau neb hais tias neb liab qab no? Tsis yog neb tsis mloog lus es neb mus noj tsab txiv uas kuv txwv tsis pub neb noj lawm los? Ces Adas thiaj hais rau Vajtswv hais tias, Twb yog tim niag poj niam uas koj muab rau kuv ntag, nws mus de tsab txiv ntawd rau kuv noj. Ces tus poj niam ntawd kuj hais rau Vajtswv hais tias, Tsis yog tim kuv na, tim nab, nab los dag kuv, es nab ntxias kuv, kuv thiaj mus de tau tsab txiv ntawd los rau wb noj, wb thiaj li zoo li no lawm. Ces Vajtswv thiaj li hais rau nkawd hais tias, Vim yog neb tsis mloog kuv lus, ces kuv tsis pub neb nyob rau hauv lub vaj Edees no lawm. Ces Vajtswv thiaj li foom phem rau nkawd, hais tias nkawd yuav khwv lub hwv nrog nkawd thiaj li tau noj, thiab tus poj niam yuav mob plab, nws thiaj mam yug tau nws tus me nyuam. Thiab nab yog ib tug nab uas tsis txiaj, nab tau los dag tus poj niam ntawd. Vajtswv thiaj li foom phem rau nab hais tias tus poj niam no thiab tus txiv, tus nab no, nkawd yuav yog yeeb ncuab mus tag sim neej. Tus nab yuav tom tus poj niam no tus tub lub lauj tawv, thiab tus poj niam no tus xeeb ntxwv yuav tsoo tus nab ntawm no lub taub hau. Thiab nab yog ib tug nab uas tau los dag tus poj niam ntawm no, ces nab yuav nkag mus noj hmoov av hauv nab lub plab tag sim neej. Ces ntawm no yog txoj kev uas Vajtswv foom phem rau peb tib neeg thiab foom phem rau nab, ces qhov kev dab Ntxwg Nyoog thiaj li los pib ntawm qhov no mus, kuv cov niam thiab cov txiv. Kuv twb coj peb los saib txog tus dab Ntxwg Nyoog ntawm no uas muaj lub npe hu ua Lucifer, uas yog ib tug tim tswv uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau saum ntuj ceeb tsheej, uas Vajtswv tau tsim los ntawm Vajtswv txhais tes, uas Vajtswv hlub thiab Vajtswv saib nws zoo kawg nkaus li. Tab sis vim yog Lucifer txoj kev zoo ntawm no ua rau nws muaj txoj kev khav theeb khav txiv, hais tias nws yog ib tug tim tswv uas zoo heev, tsis muaj lwm leej lwm tus piv tau nws. Es qhov ntawm no ua rau nws tsa nws lub hwj chim heev thiab nws khav theeb heev, nws thiaj li xav ntxeev siab los txeeb Vajtswv lub zwm txwv, hais tias yog nws tseem tau los nyob ntawm Vajtswv lub zwm txwv thiab, es tag nrho tej tim tswv saum ntuj ceeb tsheej no qhuas nws, mas ntshe yuav yog ib qho uas zoo kawg nkaus li. Es nws thiaj li sawv los tawm tsam Vajtswv, nws tawm tsam los ntxeev siab rau Vajtswv. Es qhov ntawm no yog qhov xub pib ntawm txoj kev ntxeev siab ntawm Vajtswv thiab ntawm Lucifer. Ces li kuv twb coj peb los saib lawm hais tias, vim yog txoj kev ntxeev siab ntawm no ua rau Vajtswv muaj txoj kev tu siab heev. Vajtswv thiaj li los tsim lub vaj Edees uas yog lub ntiaj teb no ntag. Uas Vajtswv los tsim tau lub ntiaj teb uas lub vaj Edees ntawm no los rau peb tib neeg nyob. Es Vajtswv mam li los tsim ib puas tsav yam tshiab nyob hauv lub ntiaj teb no. Es Vajtswv mam li los tsim tib neeg muab av los puab peb tib neeg. Vajtswv mam li tshuab siav tshuab pa rau peb, foom koob hmoov rau peb, kom peb los ua tus tswv, ua tus tswj, ua tus kav rau hauv lub ntiaj teb no ntag. Twb yog vim li no, dab Ntxwg Nyoog paub lawm hais tias dab Ntxwg Nyoog kov tsis yeej Vajtswv. Dab Ntxwg Nyoog thiaj los rhuav tshem txhua yam uas yog Vajtswv li thiab yog Vajtswv tug. Vajtswv paub hais tias tus dab Ntxwg Nyoog ntawm no yeej yuav muaj lub siab phem li no, thiab Vajtswv yeej paub lawm hais tias txhua yam uas Vajtswv ua, Lucifer twb yog Vajtswv tus yeeb ncuab twb ntxeev tau siab rau Vajtswv lawm. Ces txhua yam uas yog Vajtswv li, tus dab Ntxwg Nyoog ntawm no yeej yuav los muab ua kom puas tsuaj kom tag nrho. Yog li ntawd peb cov niam, kuv cov niam thiab cov txiv, Vajtswv thiaj los tsim tau lub vaj Edees ntawm no zoo kawg nkaus li los Vim yog Lucifer txoj kev khib txoj kev mob siab, Lucifer thiaj los ntxias dag tib neeg poob kev txhaum, ntxeev siab rau Vajtswv ib yam nkaus thiab. Es kuv cov niam thiab cov txiv, ntawm no yog qhov xub pib ntawm txoj kev uas Lucifer thiab Vajtswv txoj kev yeeb ncuab thiab txoj kev ntxeev siab, ces nws yog pib li no. Es yog li ntawd kuv cov niam thiab cov txiv, kuv Koob Meej Yaj twb tau tham los ntev lawm. Yog li ntawd kuv yuav muab tso tseg li no, es lwm niaj lwm zaus kuv yuav rov qab tuaj, kuv mam li coj tuaj tham ntxiv rau peb hais tias tsis tag li ntawd xwb, tseem tshuav dab tsi ntxiv thiab. Es yog li ntawd kuv ib tsoom niam thiab tsoom txiv, kuv tuaj ntsib nej li no xwb, es thov kom Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej, es ua tsaug rau nej txoj kev hlub txoj kev pab, nej txoj kev uas nej tuaj hais lus zoo rau kuv, thiab ua tsaug rau nej txoj kev uas nej tuaj sau ntaub sau ntawv zoo rau kuv, es txhawb kuv lub dag lub zog kawg nkaus li, es kuv ua nej tsaug na. Es thov kom Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej xwb, es peb mam li sib ntsib dua.